Si un árbol cae y no hay nadie cerca para escucharlo, ese árbol hace ruido. Esto es uno de esos acertijos filosóficos, científicos que lleva circulando por ahí desde hace tiempo y nos plantea dos cuestiones, una a nivel metafísico de qué es lo que existe, qué es lo que no, y otra a nivel epistemológico de qué cosas podemos conocer y qué cosas no. De primera solo nos da la sensación de que si el árbol cae aunque nadie lo escuche, es un hecho objetivo que cae. La caída es un fenómeno físico, produce una fuerza, produce unas ondas, y eso es un fenómeno objetivo, que el árbol ha caído. Debería dar igual si hubiese alguien para escucharlo o no, porque podríamos reproducirlo y eso al final tiene un sustrato que está ahí. Claro, pero aquí Kant empieza a diferenciar entre lo que es el fenómeno y lo que es el noúmeno. Y ojo aquí a la distinción. El fenómeno es cómo se nos aparecen las cosas en nuestra cabeza cuando las percibimos. Y el noúmeno es lo que hay realmente. ¿Qué hay realmente? Un árbol que cae. ¿Cómo se me aparece a mí? Pues estoy cerca, eso emite unas ondas sonoras que en mi cerebro se van a transformar en un sonido. Pero se forma aquí. Hace unos meses hablábamos lo mismo del color. La mandarina no es naranja, sino que mi cerebro la ve naranja. La mandarina no es naranja. Tiene unas propiedades físicas que hacen que refleje la luz de cierta manera para ver la naranja, pero no es de color naranja, sino que yo la veo de color naranja. Con el árbol pasa igual. El árbol no es que haga ruido al caer, sino que el árbol emite unas ondas que yo las percibo como ruido. Podría darse ondas que yo no percibiera. Sí, están estos silbatos para perros que tú soplas, lo haces sonar y tú no lo oyes. El fenómeno de ese silbido no aparece, pero para el perro sí. No solamente eso, lo podríamos ver también con ondas de radio. La radio emite, pero tu cerebro no lo escucha. Si no hubiese ningún aparato para traducir, para transmitir o para recibir esas ondas, no podríamos escuchar nada de lo que se está diciendo en la emisora de radio. El fenómeno es cómo se me aparece, el noúmeno es lo que hay realmente detrás. Y ahora fijaros algo muy curioso, y es en este vídeo que estáis viendo, me estáis viendo aquí, me estáis viendo, y en vuestra cabeza se os está apareciendo unos colores, unas imágenes, unos sonidos. Esto es cómo se aparece. Pero ¿qué es realmente este vídeo? Este vídeo es realmente lo que estás ahí, los datos, dónde está realmente, porque tiene varios fenómenos. El fenómeno de los unos y ceros que han llegado hasta tu móvil, el fenómeno de las luces que están emitiendo desde tu movilidad que hacen que tú veas, y luego cómo tú lo estás percibiendo. Porque igual lo estás viendo esto muteado y no te estás enterando de nada de lo que te estoy diciendo. Igual lo estás viendo con unas gafas de estas de sol polarizadas que según pongas el móvil puedes verlo o no. O igual eres daltónico y no me estás viendo con todos los colores igual que yo los veo. Al final el fenómeno es lo que se forma en tu cabeza y el noúmeno es lo que hay realmente en la realidad. Realmente hay un árbol que cae y a algunos seres se nos aparecerá como ruido. Pero si no hay seres para que se les aparezca, evidentemente no habrá ruido en ninguna cabeza.